kaduga we paneli APHLC Kachisong kadom nang pajero kadom a meeting bang tong sikot ason ang naglo tame pening we a meeting bang armo bang ke chelang mesen ason sini teglong lo non malom la BJP atom karbiang long ararapan kapamanghu jasamet la orono dui la pela 10,000 a check keron pen pot ile to makkaya pan APHLC a kachisong hemprekang tim kapalong Japan la pena part ame karbiang long arat akiduk akisung kapi jok Japan labang so ki mang pen kaparjap APHLC party labang so meeting along ong dung atum non aning ke hang sitame nang tong dun Japan akisangrang dego kopi porloma purote laso orodoi 1250 ajoy ne pensi la tuma ningarlo apen akamata long ke hemprega pan lapen akaye asu sumar sakuri pan longle pelang ka ceraya pan patingil lap la son sinon la BJP RSS tum kam na ikle itu makkaya pan la siledum kamatha nang ji iledum non MLA election nang tibok medlo non la MLA election iledum dak di puele pen kumata bang pua pansi ilitum kangwai pen itu makam nagapaklem bit ekjima labang ke ilitum leadership kangwai ke ilitum olong sia jakongdu ilitum rada pansi apor nang pilonon lasi non kebangji MLA election APHLC a party pen ke ilitum party a president lo sar jai KATHAR pansi APHLC pen Assam Legislative Assembly along kecitau din Japan ilitum cisiglo lasi nang litum non itum a president jai KATHAR pan nang litum Assam Legislative Assembly along nang litum kitoi din Japan nang litum ning hang ma hang he nang litum ning hang litum an ri jidung da lake ilitum adet itu makai itu makimang kapa pling ji putai lake joy kia kam kali apot si itum texer bang popan si timing wai nai non karbiang long ing tang kring a political party ke BJP la pen APHLC hello sidame APHLC party pen batai thom pri election chidan elo regional party sidame ituma party ke claim osita ke hai ang ding le ni hai he pute ituma ke mang la ka du ka be akam ko playing Japan ituma jakong det la porsi non bangke karbiang long la BJP pu ka chikrong tumke hemprik polam duke ilong nat a meeting on ngiyahi marjulong mai long ba meeting long altum arjulong ma komanya nari jirungda arjulong le di arjulong le tum long ge ilong nat a meeting de latum hemprik nang polong pi bek po kita latum ngiyahi kopi polo prote latum ke bang high level ang song atum kopi ma kapaning yetoy hala setum ning jeji hala swateng setum kam kenji ang song so ke karbia ketum hadak sung piglo ba chine ha delhi dispur kido tum ke karbia ketum hemprek nangji latum ajak ding kloi pe na so tum master ki song piglo latum na chine sitame itum ke hemprek nangji itum methang adet celong nang ji pu pensi tum ke nengkan sok sikep itum partang lo kali magala kalang gedi sita itum celong un det kopi polo kopi porsi itum long tek lo
la national party apa itu KEPAHAI ber na porsi itu long la si itu nona bangke leadership kang wai hut ni parman angsong tadi ha parliament long baha assembly long komasi ni parman ni det ni long ri ni ke parman lam kaning je hai ma ni ke ni det ni long ri parman komasi nang apiok pitek dima la bangke letung non leader mate tekser abang pu itung kang wai por nang kelil lasit itu masar jai kathar alangli along tala bang solam ning jelo alangli ke MLA ki thur kang tung par pele alangli ki thur ji kali alangli tangka poisa kar i pele alangli la bang so MLA ki thur ji pan kali alangli amana ping pan la bang so MLA ki thur ji pan alangli ki sik sita me alangli ka sik la hello je kar biang long arat atung sakuri long le dadlu kar biang long arat atung kiduk si non bang ki akhir nang thur thudlu la BJP government tu la porsi la karbi arat karbi la pen inglong arat tu aphan sakuri ki piun je aphan la pen kiduk pen kapacing thur je aphan si itu masar jai kathar ke alangli na japilu la pen itu make mang hempe kang tim alangli ka pelong je aphan si alangli na japilu la si letum non apor mesena bang pu aphan itum invite du nampu non BJP pen a candidate amen paklang alo naltum social media pen theklong putai niso terang pi chini ma naltum analipan komane chini mala niso terang pi aphan ahem konalo chini ma chini ne bro tom thak thado chini ne di ante la chini pina bang pu aphan no situm pi hai dun thu pute itu hanang lang ma nang lang lelu la si non ke bang ji a election abang pu kang wai long ke il tuma sar jai kathar apanitum pi hai bek lo nang ki pi hai ji apana bang ke il tuma phansi apor na ipilo non la si tum mesena bang pu apanitum kang wai ji aphan non pe tum nengalu chisik lo nang non jong si ilitum a party mate ituma sar jai kathar APHLC la haidun de pulote next BJP government kar biang long along le kiram town ke 1,52,000 bikha long le sike jor sita 18,000 di non hala solar project APHLC tum kachisong ong pensi lata rangkha chek non labang so a solar project ke khan chek unai penlo pulote kiching sinilia kiru ki yang tu mangke ilum central committee along youth secretary in charge searching be alangli hilu alangli pensin itum damlo abdi molong humri dam si kaduk ka we hadak grassroots level hadang arong arat agang burat pen pangrung si cingki dam si press meet dulu nal tum tek long pot hai press meet long alangli social media long press meet and penang an la non rolling BJP government han pulo la pena porsi alangli ke claim kidam central committee long la bang so alam jela 18,000 bikha long la ke komane borjan constituency arat along le ka li lagi lagi karbiang long arat along le la porsi pi jog vek nang ji pusi alangli gom sang sepin pen central committee long labang solam ning jel la pena marsi central committee tumta labang solam deng si cingki che than si cingwai si protest bomb pen itum ka ching hon uthat lang so elia president Bikram Hanse alangli ha Italian dam si labang solar project ki BG a finance along an alangli program check lake APHLC tum kit hek pena poro lagi aja kong avelang apawar avelang di sita me lake kit hek pena por si pini
itum 18,000 bikha long leke lake ran khachik itum APHLC songja tu pa itum churu nangji kali bakala la chota kali la non akaprek ambani adani non do piklang karbeng long atum long leke jor sita APHLC tu arjab thip penapot asap akisang dola sita non MLA ta BJP government nong si wang to death karbiang long arata BJP APHAN si KEPAHAI to death pulote next abangke karbi arat atum kachisong ta jakong jet pu komane be sangho komane rohang komane hanse sangho ta nang arja phai hedet pu kopilo ma putte hatum ta a family do di kiduk kisung pendang lok itu malong leki bang pon bompo ciniet pu sita kosono bang sar polan the kosono puji ho imekereng ya bonta ija kong bedet hal nan ceklang non dong si BJP atau nang cahai tulang prote hemprek ke hangji la ke hello vingalam lo ilong le phelang si bang ang song pen company APHAN udai si bang company tung bang po la bang solong le bang bondari walang cikuri chen po la soar lo ke nang pen ke ludong lelo karbiang long lelo sita nang li pen ni ke ludong lelo la ga kumalo ke waite ha Bombay pen Delhi pen atum si wang pura hem na cikimpo nengkan ke thom nengkan hidupo dak utarai di salampo an ke non a BJP government tumke ningkan kep ningkan krihini ke do bang lu puthe dak gota joklong lason jipu kali makala nengjeme ke dila salam ke lasi labang sualong leke angtan pen ke bang tum si cerai po dak si bang botarai di salam le po dak si bang pitir po mola hai tum pen ke ningkan kep ningkan krip po pilote tum kar bi tum ke non ke 35% dolang si tum jipu bom sita ningkan kep ningkan krip po pilo pote tum kar bi ke tum ke 10% po ni 5% po ni ke cheplang ji nang jimar le hang cher buta CM ta bang po EM ta bang po lasi itu meset alidar apa itu kang vai ke election itu itu masar jaga sat duer ahok peda kachisong ke election itu election siap prang ku anu ne chisong di chisong pilo penang organization no chisong lo di sita election ahut jong si itu meset alidar meset asong japan itu ingwai ve pulote moha election haidare pike jakong ke bangalong se kong lepu itu chisong prajong kita ali je lepu lasi itu kachisong jok project panamang ke itu meset asong ja itu ingwai si bangha assembly long itu malar nang chisong pinampo Asino itu masar jai KATHAR alang ini tek ceremony ini KEPAHAI ke claim arjab kluk pinyani anta lapusona bang tua pandang si itu jongwai tek te totoy tek te pulote moke bang jelang itu masuk sumara owe itu ke akisu nasi ingkam jiwa bomlo asi itu mata pon pameben ke bang jelang arni APHAN itu madet itu melong ri APHAN itu ahem pekang tim cepelong bek nangji lasi laso parman non ke bang ji MLA election bang ke itu APHLC party la pucot kalelo non bang ke high back nang ji bukan jok si kongres itu petami alliance dulu asal ke KEPAHAI back ji APHAN bang ke nang tum ka duk ka beta nang cerap dunang pu nang tum dak pining we nang citong dun tum antot la pukale te bok terek jer pi ka duk ka beta nang itu pun petami thanang pu citong lo kolin tum thanang pu si ile tum kadu kaweta itu malong responsible dulu. Lapan nili naldo APHAN aji peding udat po situm kebang jalani itu masar jaga thara pai tum pai bek nang pusi nili naldo APHAN tuning ripon lo nili slogan hang pola sopi naldo mahano jai KATHAR long live jai KATHAR long live jai KATHAR hai lo ma jai KATHAR hai lo ma no to namaste no to namaste handbrake long the